To ani tini malik, yang hari ki. Ar gari tonchini kya? Oreo, Oreo. Hey guys, and welcome back to my YouTube channel. So, आज हम कहाँ जा रहा है, तो आप लोग मेरा थंबनेल देखने से पता चल गया होगा शायद। सो, और मम्मी और मैं, मेरा अंकल, मेरा आंटी, हम लोग जा रहा है मेरा pisima ka ghar. Ani babuni mwnaini nogo chwng thangna nai tongo. Tamni hwnkha khe chwng nok kwtal celebration khaimani. So, o jaga chwng thana nai tongo tabuk. Guys, so keep on watching my vlog. Puila simi paithak jora nai tongni ani vlog no. So guys, finally हम लोग पहुंच गया है। Tabuk no sokpaikha. Hinkhe yango khe ani party sijak, hinkhe yango khe ani ama, dara koto, hinkhe yango hinkha hinkhe parani borok, parani chwrairok, hinkhe iko ani party chajak, hinkhe yango hinkha hinkhe iko obo hinkhe basi koto, hinkhe yango hinkha hinkhe tei chwrairok bo thwngwi tonglaio o jaga o tabuk. Hinkhe yango hinkhe iko bo hinkhe ani pi koto ani babuni bahanajwk hinkhe iko yango hinkhe ani ka koto tei baba khe borok jotono yango achugwi tonglaio, hinkhe piya hinkhe thuwi se tongkha. Bo salni simi no samung rok kaiwi lengjak. Hinkhe yang tamo tamo menu tong hwnkha hinkhe chamung rok tong hinkhe iko norok nugwi mankha na, pun duita ratharo hwnkhe tei chicken rok tei pork rok tongo. Hinkhe kwbangma no item tongo, like nok kaila panda haino wngwi tongkha je nogo kwma bo joto borok no ringwi chario hwnkhe ba celebration khaio hwnkhe ba, hwnkhe so iko norok bo nugwi mankha na hinkhe. Takle bosorni kalbar khe ma thangya, nok semani khe duita thangwi ma tongkha chwng. Takle bosor ang ta. Hinkhe norok yango nukha na, yabo khe to ani mare chwng childhood friend, when we are in school, so we are same school. Hinkhe bo khe to ani friend, but now bo hinkhe tabuk teacher khai tongo he Holong Academy school o ni principal, hinkhe borok bini bwsaino job khai tongo tabuk Holong Academy school o. Hinkhe tabuk hinkhe yango chwng mai chalanani jotono achuk laikha, hinkhe ang bo diboni mai chajakya, hinkhe mai kusuka. Hinkhe yango hinkhe yang kwbangma yang je bwrwi rok achuk tongphaima khe ani mare ni bini student ni parents rok, hinkhe eko yango tabuk hinkhe mai jotono chwng chabaikha, hinkhe eko yango jaga tabuk last o misti rwo, hinkhe ang to misti cha balukha, hinkhe belai no misti rwkha suka. Hinkhe yango yak sunani hinwi phaimani eko ama babu pi song rok jotono eko yango family kaisa mai chai tonglaio, tei buino khe jotono no mai charwi rohorbaikha parani borok rokno, hinkhe chwng hinkhe last jotono hinkhe chwng tabuk hinkhe bari pi kotobo bini dara songno achugwi tei chai tongo ta, hinkhe chwng teibo no family kaisa hinkhe chwng omo hai khe achugwi rok mai chakha hinkhe belai no tongthogo bwkha. Hinkhe mai twi chabwi tabuk hinkhe chwng kuai chalainani achukjak. Hinkhe yang mare songno thana naikha hinkhe ba hinkhe mare songno bo odik jora ang thangwi tini hai sinai. Nini mama ni tei mukri kwbangma. Ang nini mama sungna hwnwi khe. Hello guys and good morning. Teisa haino hai miyani vlog end jak khaimaliya, hwnkhe chwng tabuk o jaga thanai tong, norokno phunuknai, hwnkhe norok puilani simi paithak jora nai tongnai ani vlog no. Wah, ma. Malang kedai ni apa? Bwsa bwtwi gwnang ba, ya bwsa thangmaya. Hwnkhe yang khe nana song tam twi hai khe eko parani bwsajwk rok Agartala beraina phaimani. Eko nadi bwswk kwbangma tei bebakno thalik asta se twi hai siro. Hwnkhe chwng tabuk phai kisa rest khai tonglaikha, hwnkhe tei grapes rok chai tonglaikha, eko obo khe pi, obo hwnkhe bini bwsajwk, hwnkhe eko obo khe bongni swi. Oreo. Hwnkhe eko nadi. Oreo. Ma thangkha. Nwngbo siklang tha asle. Pa pisang no kotor khan. Tor khan no. Vlogger. Vlogger ja. To ani pini malik, yang hari pi. Or gari ton chine kya? Nogo bo room o tongnai se pi. Bo room o tongnai sa. Oro. Tola khe norok na bai sinai khe na. Tong bai sinai. Abo. Oro khe bini washroom kha ta. Yang, biyang twi lift phainai sa. Oh, yang twi je lift phainai. Oh. Yang twi lift bai. Lift bai phaijak se bangmani, ha? Yang no nogor nazara nugwi tongo. Don Bosco School. Oro bebak glass. Hwnkhe pisongni nok hwnkhe six floor yang Nandanagar Agartala o, hwnkhe bongni bo tei lift rok tongo, hwnkhe borok hwnkhe bara sriya tola hwnkhe borok haino per place hakhe tonai po, hwnkhe guest house je soitala building o bongni khe phano borok bara riya po, hwnkhe borok o jaga o hwnkhe swimming twi tukujaknai khainai, hwnkhe six floor ba belai no kuchuk tai kwbangma yang ui yang view kaham kaham nugui tongo. Hwnkhe Alias hospital o nuhurwi tongo yang tongtwtwi hwnkhe tei GB hospital o bo nugui tongo. Hwnkhe bisingni nok hwnkhe ang belai no naithokjak sukha, bisingni nok belai naithokjak sukha ang. Hwnkhe ang bo belai no naithokjak sukha ang hwnkhe tei o jaga o bongni oro game thwngjaknai rok bongni oro bara tongjaknai room se kwrwi bongni. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng bising nokni phirogwi tonglaikha, chini bara o thangsinai Nandanagar o. Ani kwthang thujak eko. Hukumjak. Oh, bag se twi haijak. Bi bahano malai lai teka po. Finally, chwng chini room o sokphaikha. Kaso tini ang vlog om swngo sinai, tabuk eko room o sokphaikha. Bye bye, guys.